Prezidente Repúblika José Ramos Horta hala'o enkontru informál badak ho Prezidente Federál Somália, Hassan Sheikh Mohamud, hodi destaka ligasaun rai rua liuhusi adezaun iha organizasaun G7+. Prezidente Repúblika José Ramos Horta enkontru ho Prezidente Repúblika Federál Somália, Hassan Sheikh Mohamud, iha marjen atividade Fórum Ekonómiku Mundiál iha Davos, Suisa. Enkontru ne'e destaka ligasaun entre Timor-Leste ho Somália, liuhusi nia adezaun iha G7+, organizasaun ida ne'ebé kompostu husi nasaun sira ne'ebé iha situasaun frájil no pós-konflitu. Somália hanesan membru ativu ida husi grupu ne'ebé halibur nasaun 20 husi rejiaun oioin, inklui Áfrika, Ázia Pasífiku, Médiu Oriente no Karibe. G7+ promove kooperasaun entre ninia membru sira atu rezolve dezafiu komún sira relasiona ho rekonstrusaun pós-konflitu, fortalesimentu institusionál no promosaun dezenvolvimentu sustentável. Enkontru ne'e reforsa kompromisu mútuu entre Timor-Leste ho Somália, hodi kolabora iha ámbitu espirituál G7+ nian, ho objetivu atu harii futuru ida ne'ebé estavel no reziliente liu ba sira-nia povu. Emerenciana Pinto, STL News.